ព្រះពុទ្ធដាក់ឈ្មោះឲ្យគាត់ពុកម្ដាយក្រុមរូបណាញាតិញោមមានឈ្មោះ4រៀបចំសពគ្រប់ផ្លែឈើមិនដឹងប្រមាណមុខទេហើយទឹកក្រូចរៀបចំមិនបដិសេធទំនៀមទម្លាប់ប្រពៃណីទេប៉ុន្តែកូនចៅខ្លះរៀបឡើងផ្លិចម៉ែឪខ្លួនឯងបាទហ្នឹងហើយអញ្ចឹងកន្លែងនេះអាត្មាគិតថា បាទទោះជាទេវតាដែលយើងចាត់ទុកថាចុះមកអភិបាលរក្សាយើងមិនឃើញមកសោយគោងៀតអីមែនប៉ុន្តែយើងរៀបឲ្យម៉ែឪយើងរស់នេះម៉ែឪជាទេវតាពុពទេវានេះជាទេវតាដើមនេះហ្នឹងហើយអញ្ចឹងទេវតាដើមពុពទេវានេះ ជាឈ្មោះដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដាក់ឲ្យញាតិញោមដាក់ឲ្យហើយគាត់បណ្ដាលកុហកយើងទេម៉ែឪណាហ្នឹងហើយចង់តែឲ្យកូនរីកចម្រើនហើយបើកូនរីកចម្រើនទៅពុកម្ដាយសប្បាយចិត្តហ្នឹងហើយហើយបើកូនជួបការលំបាកពុកម្ដាយកាត់ទុកហ្នឹងហើយតែទេវតាខាងក្រៅ អត់ស្មោះនឹងយើងគ្រប់ទេវតាទេញាតិញោមណាទេវតានៅក្នុងភូមិហ្នឹងគេហៅភូមិទេវតាទេវតាខ្លះនៅលើអាកាសហៅថាអាកាសទេវតាទេវតាខ្លះនៅនឹងដើមឈើហៅថារុក្ខទេវតាទេវតានៅជំនៀងផ្ទះអីហ្នឹងប៉ិនយើងមើលមិនឃើញញាតិញោមមើលមិនឃើញតាមនៅផ្ទះវាលផ្ទះកាលពេញណាពេញណៃទេវតា นั่นให้เทวดาทั้งอ๋อนั้นจวนกาลก็เหาะយើងវិញទេนั่นแหละខុសពីឪពុកម្ដាយខុសពីเทวดาពលគឺម៉ែឪនឹងហ្នឹងអាត្មាឧទាហរណ៍មួយเทวดาខ្លះពយលសពយើងឲ្យចាក់កន្ទុយលេខដល់ចាក់ទៅវាអត់ត្រូវហ៎ខុសទៅណែเทวดาខ្លះនឹងប្រាប់កំណប់ថាមានកំណប់នៅទៅណេះទៅណោះ នៅដំបូកនេះដំបូកនោះដល់ពេលយើងទៅគាត់ពោះពោះវ័យចឹកងាត់ក៏មានដែរហ្នឹងទេវតាទាំងអស់ហ្នឹងវាមានល្អមានមិនល្អអញ្ចឹងងាកមកវិញគឺថាទេវតាម៉ែឪនេះគឺល្អណាស់ហ្នឹងល្អជាងទេវតាផ្សេងផ្សេងហ្នឹងហើយល្អអញ្ចឹងក៏ធ្វើអីកុំភ្លេចទេវតាដើមពលគឺម៉ែឪហ្នឹងទី 2 ទី 3ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដាក់ឈ្មោះមួយទៀតម៉ែឪនេះជាព្រះព្រំហ្នឹងហើយយើងគិតថាព្រំឋានព្រំឬក៏យើងគិតរឿងដតីផ្សេងប៉ុន្តែភ្លេចថាម៉ែឪនេះព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដាក់ឈ្មោះថាជាព្រំដែរព្រំហ្នឹងគឺដោយសារឪពុកម្ដាយគាត់មានព្រំវិហារធម៌ទាំង 4 ໃສ່ទៅព្រំវិហារធម៌ទាំង 4ញាតិញោមទី 1មេត្តាទី 2ករុណាទី 3មុទិតាទី 4ឧបេក្ខាគឺពុកម្ដាយនឹងគាត់មានព្រំវិហារគឺធម៌ជាជំរោគរបស់កូនបួនហ្នឹងបើពុកម្ដាយអត់មានជំរោគទាំង 4ហ្នឹងសម្រាប់ឲ្យកូនជ្រោកទេកូនអត់មានថ្ងៃណេះទេញាតិញោមអត់មានថ្ងៃណេះទេ ព្រោះអីបើខ្វះតែមេត្តាបន្តិចគឺមិនអាចរស់បានទេមនុស្សយើងខុសពីសត្វដែរញាតិញោមមិនស្រួលចិញ្ចឹមទេសត្វគោញាតិញោមមើលគោនៅមនុស្សពេលកើតមកទេតះទេតះតែ 2-3 នាទីដល់រយមែនទេញាតិញោមធ្លាប់មានគោមែនទេហ្នឹងពេលកើតមកតែមនុស្សយើងអត់ទេណាកើតមកមានទេតះទេតះដល់រយទេណាមែនឬមិន នឹងត្រូវមើលថែត្រូវចិញ្ចឹមត្រូវបំបៅដោះយកចិត្តទុកដាក់ណាស់តម្រំបានឃើញពលឺព្រះអាទិត្យតម្រំមានវ័យវឌ្ឍនាការចម្រើនអញ្ចឹងការនឿយហត់ការលំបាកការដែលផ្ដល់ដោយមេត្តាករុណាមុទិតាឧបេក្ខារបស់ឪពុកម្ដាយនឹងគឺសមនឹងព្រះអង្គដាក់ឈ្មោះថាជាព្រះព្រហ្មមែននឹងទី 3
Tì buồn Tì sơ ma sàm bột đạ chmô mùi tiết thà A hồ nà dịa A hồ nà dịa nế prai thà Mẹ đà bạch đá cua Tổ tuôn nơ chạ tổ bạch cháy để con phở chùn này, chạ tổ bạch cháy nó cứ bạch cháy buồn nè Để con cua phở chùn Hay nẹ prai khám ai dơ mê lực rùa kia bẩn đất Bụt sở vuông gọt Là hốt gọt hiên này dê tham mà Âu ní chìa prea ra hôn rô bọc con pro srei Từ tiên nọ Hay dân cực mơ prea ra hôn Bần này dê tam thô prea ra hôn Cứ ốc kè lê Tại mà Âu tôi chìa mình tân ốc kè lê Tại xâm đánh bì phía bò rô sốt Rô bọc hộp bụng bà đai chùm buộc câu nâng đôi prea ra hôn nhàng Sở lãnh câu nà Sở mọc câu nà Bò rô sốt nà chùm buộc câu nà Nâng là hốt đã hiên liệt bong chỉ vết Đầm bày côn chẳng hai ban ngày ní lọ mình tên á Côn ban phự bon châm ràn bị chuồn chuồn quạt Ban phự bon bị chạy buồn chuồn quạt ní Cứ bế sầm ma sàm phút Rà ong trông sà sà Nâng à sà Chẳng Thầm à phía xông Chô ruộm thầm mật tiên Khăn ông Sạch rương ní cư chong lưu rương mua nhiệt nhóm Đâm bây ai nhiệt nhóm chìa côn chào nâng đăng thà Côn thua Công pu này thua đại bệ sạm ma sạm bốt sạm đáy nó cư miên bầy Sạm khăn Hai côn bọc sấy trâu bạc căn chọp Đâm bây ai ri chùm ra nâng nông krom kru xa bỏ dưỡng Mà nó krop rú Tiếng con, tiếng cháu, tiếng nẹ nà cả đó cứ Trâu và cầm chọp nâu thua bấy hào tha trai cột thua Trai nâng prai thập bấy nhìn nhầm Đôi dương Pê khai cả thân dương thắng hai trai dự vò Nâng chơi vò bấy Nâng Pê trai sở nạ cung Nâng phụ phút phụ thua phụ xong bấy đài cả nế Nâng ai tập miên pịa trai cứ bầy à chẳng trai cột thua mẹ này thật thua chưa còn bụt bầy tì mũi sạch chạc smọt trọng bà nó sạch chạc smọt trọng tì bí khăn tầy ẩm nót ọt mụt tì bấy cả ta nhu bà cứ cả đằng cùn chẳng ní chía cùn là thua xâm khăn Đại côn bỏ xa đây trâu miến Hay trâu chạy tọp Chùm bùa lô của bụng nè mà đài Nông Này ní miến xâm đài như rương Nhìn nhóm rương Mê cô nâng sát khla Nè Sát khla nâng mê cô nâng Để thma chong bình chiếc Ông pi trai cô thua tận bầy nâng Cứ tha Nâu pê mùi nâng Sát cô nâng có rốc xì Sì xe mạng nơi chương phân nông mùi nâng Có chuộp sát khla nhiệt nhộm Nâng chuộp Sát khla nâng có Bùng ọt ả hà màu tràn ngay tới khơi Mê cô nâng có kết tha nâng Xâm lập mê cô nâng đầm bấy bán ả hà bò rụp hộp Đầm bấy bán sạch bò rụp hộp Bầm rong nâng xứng cực Mê cô nâng đầm bấy bò rụp hộp Mê cô nâng có Pram tư sát khla nâng thạc Bần nẹ bò rụp hụt nhóm Bàn Bần tế nhóm xông Nhóm xông pêl Đầm bấy ai côn rồi bọc nhóm bao đọc sân Hả nế Sát mê cô nâng kì Phư Sẽ cái đây Sân ở da cho mùi sát khla nâng Sát khla nâng quạt Sát khla nâng lưu bần nâng quạt nâng thắng Bờ miên côn cô nơi chăm bao nhấn ôi tập bao sân nâng Nâng à Chân bê nâng trom à Pung ta khliên phóng Sát khla nâng của pung ta khliên phóng cả lại nâng Vì miên rương trâu ọt thầm một Nâng à trâu ọt thầm một Bê nâng nhiệt nhôm Vì chà rà nà mơ ta mê khla nâng ọt mốt nâng miên thua mùi cư khăn tay thua ọt trọng Hai
hay sạch cô nâng có từ ai con cô bào bào rùi tới cô máu từng mái màu từng cồn màu bà cô luôn ai mê mê khla nâng bò rụp hộp à ca để màu tam ca xanh dạ nâng tam bà lấy hào thầm bệnh nhận nhóm cứ sạch chạc smọt trọng tiền trọng miên côn là thô mùi tiền cơ nè miên côn là thô mùi tiền đó tập bê mọc đó mê khla sắp tới con khla nâng nì dê thắng bờ mê khla à, con cô nâng nì dê cho mùi mê khla tha bờ bờ khla chong bò rập hôn mà đai rồi bọc nhóm công bò rập hôn ấy à, khla bò rập hôn nhóm bình màu phù mai nhóm cha hai nâng sạch cổ sweat bay cổ sweat ăn cổ rừng nâng chay tâm mình xua tê là lớp nhóm nâng chăng cực chay sai cực chay sai cực chay chăng bò rập hộp nhom bình màu bên nâng câu nâng miên côn là thổi nhìn nhau mẹ câu nâng miên côn là thổi cứ cắt tàn nhiều buông mà đài chăng không sai rương mẹ câu mẹ khla nấy cứ lục bình chia bị côn là thổi tầng bảy nâng bên đài mẹ câu xanh là da thảm màu vinh ao mẹ khla bò rập hộp nâng cứ mê khla nâng cứ trom á, nhận nhộm trom chân cái lại nâng cứ miên khăn tay thua trom đó từ mê cô nâng mau đôi ca sanh giá cứ miên côn ở thua mùi tiết cứ sạch chạ thua mau tam ca sanh giá mọc trom mình có họ đó từ côn cô nè đăng côn mà đai hay ban ở dây chú mùi mê khla thạc công chay mà đai khi nhóm ấy bởi nệ chong cháy nệ cháy khi nhóm bình màu vì bố mà đai rồi bọc khi nhóm nâng chân có răng sạch có sạch sạch có chá chân bởi bạc tập biến nè bởi khi nhóm nó cháy từng ớt chân có cháy sạch có cháy thôi là ớt chân cả lại nâng cứ miến cả tàn nhu mùi tiệt chân sạch rương ní cứ chân mà chia khơi thả nệ tiền bày phía kỳ nâng tiền mê câu tiền mê khla nâng côn cô ní cứ chỉ nè đàm miên côn ở thò đào pê sẽ đâm mê cô nâng côn cô riệp rập tứ mê khla nâng ớt ớt hiền bò rập hộp thì nhận nhóm đại cực thăng côn nâng đăng côn mà đài nát nó nghe đấy nè đăng côn mà đài nà chớ ngặt mà anh mình bò rập hộp thì chẳng có đại nhà tăng bị pê nâng máu có nằm khnề rẽ xa côn ở thô nằm khnề samat tiên ở nơi chật sờ pram được ngọc khnề hãy rốt từ tu tiên ta là bọt na để ngọc ngọc sạm hãy cô nâng có bò rụp hụt rốt samat vị tham mà na tới hãy sạt khla nâng có rốt từ nấy tam samat chi vô tới mình miền ca biệt biển khnề to từ tiệt tới hãy có ruột nữ cho mũi khnề nơi nương chương phnom nương tử nếu cứ chia khlâm xa nơi khăn ông và thua tế xa để thơm áp hiếp chẳng ở côn bọc xây nâng bàn và căn chọp nơi côn ở thua cơ nào và màn ngày nếu mà lục vô về tớ lực tế tớ bắt đá xa nhìn vô mặt chia sẻ vô lục nông bình phong mô xìm riêng phong hay nơi khát dương ní hay mong buôn cả lá nế tế mà cả lành tiết nơi vật vô bị đau nhìn nhộm bọn bà châu khăn này xì mà hôm tuần đó kê tì bì và lâu chẳng xó cò bà đó chẳng tê xùm phù mô bọn của sao chẳng ơ để cả làng bị thăm ở tiên ngày ni chùn đó nhộm nó nhộm pro là ngày nhộm đếp nửa nó để con chào bán phự bọn chùn ngày ni hãy nhộm xe đây khem hành nó để bàn con chào thử bọn chún đời này bọn tiền thân nạ mì sư tiên cả đây tiền thân nạ thăm mà tiên cả đây xôm chún nhôm bọc sư rây tầng ơ xôm nhôm bọc sư rây từ tù lạc bàn nữ bọn của sơ là ngày con chào cực niên á để đề miên chung mùa tầng ơ nê sạ khăn nê bọn mô lùi cãi chún mà đai thử bọn hật đầu chôn chân nam nâng cậu vì bọn bị chạy buôn hay nâng có ở bàn xa lùi cả khá chun con nâng ngày bởi quật khuyên ấy có rộp là bỏ nâng chun quật bì xa
Công lộ ưu rực tâm thắng mà anh khuyên ta là bó thả lây. Âu anh khuyên ta là bó thả lây. Trong ngạc luôn anh tình xa nhà ở đây mà cách bị cách ớt thả thả lây vô. Bên bên này sọc này tức nên là nổi nó vô. Hay rừng đọc nhìn nhóm nữ. Nữ cái lãnh khá nhìn nhóm. Nữ cái lãnh khá rừng đọc. Nữ riêng bần bần nâng ạ. Và kênh lộ nhìn nhóm. Kênh lộ. Bao mình tên ấy cái lãnh khá nâng. Bần lộ. Lộ khá ọt miền ấy đạp hông. Làn mùi là mua mọng nâng làn. Tờ làn mùi mùi bần đạo. Hay trong bụng mà đài nâng. Khâu là hai cút nâu ta là hai cút ở đây. Bạn là tự khóa mùi lộn nó vậy. Bạn là tụ ăn xùm khăn cái nông cầm thì bốn cứ mẹ ơ này thế. Nên lúc của dương kịch cú tức bạn này cũng phải cho bụng ở đây rồi sọc nông bệnh thị bốn này. Thờ riêng xùm liệp bụng bệ ấy quát hay bốn hai nâng thương mạch ở xa lùi xa cả khá chuôn quát bố. Khai chỗ chăm đi có tờ cả thôi bốn này tờ vật băng sô tờ đạp bàn. Từ bà kênh bà chạy buôn lô, từ xây nó cứ thả thương mấy. Nơi cửa lãnh khá là hốt đó, bụng đài khá là còn bài chướng, chúng cá chơi nhà chơi nhằng phí của mình là bẻ mà. Chơi nhằng phí của mình này. Hay bọn bà chạy buôn ấy lãnh bẻ chơi nhằng phí tiệt. Khâu là hai cút nó, ta là hai cút tiệt, đoạn mẹ thầm mấy á mà. Chẳng cứ xong bọn của sao này cạt miền đó là nhôm nát sông nhôm bàn tự tu là bọn của sáng đi. Tầng ọc này sông á nô mô tình ni. Nâng hãy sông chun bọn nó nhìn nhôm tầng ọ. Để bàn chơi sạp nơi thằng ngày đi. Sông bàn bọn sma khả nê nhôm nát sông á nô mô tình ni. Ca sâm đánh bật thuật tế xin á sông khu đập bê vê liê bà nà ánh ê văng.